Yadina Koronyaramba. Chenkorkunga MC Medi. Make sure kwa watch the show Korkunga Gusii and Blaze. Ogotoka Nyamira Kebirigo no timo girango. Minchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira. Asichingero chabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star nyagote wagagunga jirani. Asomuro video Gusii and Blaze. Hashtag ya semitandao yonspi hashtag ya kebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chija aliyakorekanire elyo kumanyu musao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii and Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Yabwe television ya Ndizi TV Vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichini chonsi eliobwekere abaligeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Murigereria wege taseni kandi zitime na kwariganira somoroberio wege singa kama seseni ya keri tukore Jumapili go chakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase go chakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyora matero amatoereru yogo sasima pokea sifa uchakira chinsa 12 nenusu goika Ensakia motonyora amarandia kurosa barandia ao Kikoraga Ensakia ya mambia nanyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo kanira bikone tenye basire moyo kanira makumi atatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au elinya gusangamu 90 masemo akachisiza tumwanchu murigereria nonyorero request awa asoko saboko tera kwao kera litukoria Jumapili 12 goika chinsa inye chamambia toma chakurigereria egesinga kama sesenia wesa morere ama seseni yao Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Murigeria weta seni Ndizi TV nabo wansu Bw'Omugusii mambengi ya tokumakanya sangambi yamono toikiri ase mambi ya lero astuomira bira sembeo sebono togochi asibono togochi kurigeria mangana manga nene tukoria lero watenga happy mashujaa day igo wanu mwanchu mungu warangania ase omurobiro Ensakia omurobiro kuchakia ari tuko oriao obuja kigima mwanchu muriengo twarigane bwikirano oikense o6 wono tuchake ego chakari tuko oria lero ni ria Ijumaa ando chenga
ane ritukuria ni juma ananigo emeroberie menge ebekire ose egendrete kubangwa na kitoko chigo chingera aritukeriga ari amashuja ayo mche Brighton wakire happy mashuja day na kyobangite kuria rero ndojerera abantu bari abanyankongo babonete kwinyura kigima Biasana rituko ndibangire serikali nebangite rituko rasirigo chengerwe merobene bangire bene asenjera ya bene kono banchumuriro Ndizi TV nechinga kicha bento kwariania somuroberi bwensakia rituko neri echuma amashuja day rituko ria free friday ime Ensakia kabisa nyasa twanjere twa ready tukerige kere serikali robereti go chengera ritukeri n'abakenya bonse barobereti go chengera ritukeri ase county ya Kericho murai bwensi na rudensi ya Jaina ritukeri ntwaroje kako beke sei jibiri jejo konya sensemo yobojeno wigase county ya Kisii teradigumagega ekero murobiri yujo korekana ase sensemeri ya bonjali ase getigia idierio boy idieria aria ase county Nyamira boigo nienge jo korekana amoso murobiri yujo korekana ase county ya Nyamira abari kibaito nigo bale standby ase chinsemo ao enene nago tebiri bachikoto manyina naralia korekana ase ritukurio rere kero tugo chengera rituko ya mashuja day aye ine aene lischa ingeke gwakorire ekarukuru kwa lischa asiritukurio onde bwenzi ora asensi yitu Kenya na aene lischa andikirikindi gwakorire we umepiga atua ende yonsi koba lischa otuwakorire ndia sumuroberio obono mambia ase ekarukuna happy mashuja day ime ya Ndizi TV Panto tomere uchumbe yao asimambia boniga otenga kyoro beretiri tukuri yao nga yogo josherekia leo ni holiday kwa wale wengine umete buna intwa barali ntobu ati holiday yaro ekiara wikatoba togote bina holiday yeyo ego jigo sherekeo Joshua uta no ara sense merinde ye studio akwene kuna mario gine chibicha gochera senjera bene litukeri mashuja day nga kiko chijengera litukeri nga yore nga kiwasokero jase bande bariko so kujya sikeba kolende bari basoke kujya sikeba na kikwero berie asogo chengera litukeri ya mashuja day andonsi asogo boyo sub county warachire emirobelio yogo chengera litukeri libekire nsemo asinginjo yogo chengera obonyangongo boli gwakorire asensemo ya afya asensemo ya gisemi asensemo endeyons ayeno munyangongo ekadokonyora abanyangongo boigo bali bagerete ensi ya Kenya bonebwa tobosibule nonyo gosukwana koro emejando keroro bali baturwanirete tukanyoro bosibule bono togochengeremna amanyangongo aba batokonye toika story asimambi ya boniga Bo kire bya mwancho mugende andonse asotorigere tikorwa otenga karibu ime Ensakia karibu toyomerane tukwane amange ase eri tukoria rero ina kitoro chenga abanyankongo bahuchigo chengerwa aye no munyankongo oseno maite onde oro munyankongo no batonde omunyankongo o rikorire oyo iganere eri kongo ryane osonere rishujaria Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Chinsa ikominenu sugwe kensayemo ya Maragoba kere Jumapili nechinga kichumurubilio wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti Asireteli ya tata elio mwana alio moyo mtakatifu amina tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo umwanchwa umurigereria ngo kwariganira asomorobero ubemisa Jumapili gaigana otokonyora amaigerio igoro ye Bibilia gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo murobiro ogosoma kwebanjiri amatera aliyugosaba nabo igabateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa
Basi tariki na nche mokokoti Joseph kila Jumapili chisa 10:30 mpaka ensayemo ya Maragoba tomocha. Twari tariki kila Jumapili eliubwegokie ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Wakire na indebu ya mwancho mwarigire bwita seni Ndizi TV to kwarigania semuro biro bwensa kyama shabike ito unanaba manyangarero liri tuko lya mashujari tuko to gocengera abanyankongo baito ase orobangoro itu rwabusi amona boigo ne chingongo chonsi chense ya Kenya nigo bana to kwatenga happy mashujari kurwasigeta seni Ndizi TV nigo to abaganire rituko lya abanyankongo ligi yana boigo muna mu maite butambe ritukeri nigo ligo cengerwa kera county search county au Ningo chichile chachengira ali tukeri lakini omoye gomonene aliyesogo chikura uno morai wense Dr. William Ruto nigora chikobera ase egeti ikya Green Park ase county ya Kericho abo igobona ndo chinga amwako yoiga nigo omoye goyo ogochibo igo koligeria anena sense meri iyobo chenu asago chigo chakya omorobiro universal health care coverage ojibano ochikorenga anena so koligeria naki abantu babantu konyora obugwenya asencherera engia nabo igo ase abantu bantu koringorigwa amarwire ononyana nkurwa ase yani kshinka yani akobeka obocheni bwike ase ebinyoro ime akwenekinga abantu nkonyora bare obugwenya bwasencherera nsaba igo nakoligeria amangana ryo wakana ebese ryo so wakanere kadi eri iyo obugwenya eri yanyara gusubuma abantu nekero babwate amarwire igo mwancho moligeria ine gati ali tukwaniganete ase litukoria rero ngogotinga bono to basa gosuka ase omoroberio obwensakia bono to kwarigana to tinga bono twachakire Ensakia ya chakire bene ime ya Ndizi TV nabo bwansu ubwo mugusi nabo igo mwancho moligeria Nturo chenga ase county ya ito ya Kisii totenga tikonyara gwikaga lya Kericho ngare ya ase county ya Kisii emero biryane bekire bena ase ogochigo chengera amoje goyo iga abwe mashujade ito nyari kunyura abanyankongo baito bara ase county ya Kisii yo mwancho muri lya rero ntochikumira nari egeti kerikya itiedio asense meri ya suneke gotoka mya Bonchari sub county igo me ya Kisii county go to basa kunyurwa to basa komocha ekyanire bya tunyore abantu bali baturwandirete tukanyoro bosibure bali bagenate ko kurwandira none litali ya Kenya asense mo auschinsem nena asense meri amamnyoko nturoche lishujari eto nanto abasubati to wetogeri meri mora na baga ko torentere kombe ekiyabori gold yakagwini kuruchinsa mochiri chabunda beste mocheso oli bakamenyoka kegima ino mori shujato wetogeri munantu abagusi inabo igo antu bwate herani obiri abune gati yali togo chikorigo seba abanyankongo batogo chigocengera lituko lya lero inganda se omwancho mori gya soberete buka bono twachakire Ensakia tochiko kumanya amange igoro yeri tukeri lya abanyankongo nabo igo bali chinsa chicha diaspora tobwatie gose gendra go tobwatia Ndizi TV asensemeli emetandao ntororo kegima asensemo ya YouTube otinyora abuna Ndizi TV news nabo igo asensemeli ya Facebook watonyora abuna Ndizi TV news digital etonyara go sanga ase obwamo ekyagena neba kora asensi yesiko nabo iranyari karanga netaro ogwachiete abinto bunebi kabigo kolekana Kenya ntubwanto tubimanye neba kore isiko gari no bantu kumanyake kendrete ase ense yao ekirugo chawocha nandi kunyana turati gumaiga no maite ekekigendrete ase enseto ya Kenya igo mwancho muri bari asinsemo cha diaspora go kwariganya kigimanko bariganya to saso mu rubiro nabo igo to nyare gusanga ase obwamo nabo igo nabo kunyara gutukira ase
studio gwetere namba irase screen yao edizo nyali gusanga na guchaka aso bwamo egenteke nengo batenga karibu ndani ya Ensakia chakire bene Ensakia bono nigere muliro ebwatitense na maiterero ne tukoliria nga free Friday litukolie bwatoke rari achiri aba ngane litukole utotengera amashuja yaba buya sana iyo mwancho muligereria karibu kabisa ndochiko abekira bona material y'abanyankongo ngo babekera tore ari y'abanyankongo ne turabatura tena bona soime yo muroberi nayo mwancho muri andonsia soberete nerisya ari aito kiagera kero koligereria Ndizi TV no bwansumo gusi anekero kubuka kere mambia agwato bwade igo na nerisya rito tunakufulia kofia na ntwakwari tena bona soime muroberi bwensa kabisa atujaka monae buna diritanga ntwa kubona nka yogo josherekea nande nkere obwate ogosherekea litukeria masujade onyore konya tutaranyora ekatibenya litukeri nigori akarukirwa Kenyatta Day abukare konya tutara mete twabate moide twatwana Kenyatta Day ekatwachikutwara constitution enya tuka change bon tukatwara masujade masujade ngati ya holidays osama tukali abekire nsemo asoko inyora atuajirie serikali ose mo Kenya airire asensemo yokoba omunyango no munyango ngole no nae kerore ase familia wa ino mogaka bwenga ngomekore shona amate yao yaragire amate yao yarendubuya bado na wewe nirisha tobwana nirisha no monto keto omonene gose okorire binto ebinene yaya no nae nirisha no nabanyanyimba mbale babeire amasja oranyona bakonyire meroberio ebere tata sigete ase no nabanyagitari mbaro konyara bale amasja bakonyire no baroire kete gose bakorire okomana kete gose operation kete yabere na nero yasukirie omonto korwa sensemin igo naye nirisha omwanjo muri andonsi asobere abari mbarabu no mbarabu na barabu nirisha bakonyira omwarimu wakirato yemo gose yende okore no enjosho uta nirisha ekyarangwene kena chibijana mario gyago cheire asinjera ya bene kiralituko asumurubiri bwenza okiro mondo nerischa yona ki tokobekira yosiri tukeria begetu ensemo ase okoroberia ose asensemo ya mascha ayangati ya matukali mete ndubwate jamulde jamulde yeye goserekewa kero mwaka tariki ngabano tariki jamulde ekoba tariki 12 ndoba jamulde yeko baitari 12 cyakera omotienyi o December bogonto bwate Madaraka Day ejeko ba 1st June yakera omwaka ige chingati yeji ichiolde jito katwatwara sense yeto ya Kenya twaranto bwate Labor Day ento bwate utamadunde yakera nirituko ya masya ayeri sharian ngayol totomere uchumbe yabano otebena ngoli okuganeri abi masya day agwetera se namba ya 0792192834 ine namba yetu ya studio asema mbia bonika boyga tonyora sense moye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boyga sense moya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News onya chinga kina bogo tweet @Ndizi TV News tobe naye mpaka tokoro morobiriyo asimambi yaboni imbe na otena abariki baito kurwasi kitaseni Ndizi TV ni gobale standby kya jinse mo mbale bago chukwenda sense media iterio baine kibuna batutebiri arali yakolekana kurwasi sense media iterio omukero omusangano yomwana ochikorawa nomo lai bose nomo gavana bwe county ya Kisii na ere Bauro Simbarati amo nomo county commissioner bwe county ya Kisii na ere Tom Anjere igo morobendo chikokomanya ase county ya Nyamira boigo ayonsi na chikokorekana ekero gavana bwe county ya Nyamira amos kimwominya libo amo nomo county commissioner wenseme ina barba ochikora omusangano yo ase ensemo yumanchu moreria toskene Ndizi TV bwansubo mugusi kwa bokire bya mwancho omurina tote nyasenga mbiano bondo tomera SMS wetira sinambira ase screen yao ototenga ngaye otobwatirete koru ngaye go chigosherekea litukiri lia korwa ekyagera nga mashuje yega ya chire ne weekend bone go chikoba entambe ameta abantu abangerero mbali go chikogendasi ebibago byabo ao bali barase mirimo lakini bali barase nsemeri ya jwakali orabuni maitenga wikabagende wikabaikiranie oikabakore egasi kwa bidii igo mwanche omurigereria andonsi asotu bwatete koru tenga bono twasoira aso omorobiro osabantu abokire nasa utwanchire twachakire omorobiro obuyakegima nabo igo gotomanya gosenga no tora aso wamo ekyagera babanyore engabono toraboka ya nakitote tukumenya kwa abokire na kwa abokire kigweto omobere na kioroche weekend yewo chigukoira oigo mwanche omurigereria
Totegi gwetera sense moyo mtandao asoto nyora Facebook mna Ndizi TV News Digital na boy go to so sense media YouTube awoto nyamna Ndizi TV News na boy go access screen yao enambanero kunya wonchu kanana go mwanchu muligeli toma SMS yao tumenda mbeyu onyal kumanyanga ntole ase obwamo amashabikeito kuchinsa mochenya mache kuchinsa moche charaganga babo Kisii arogo babo Betty kurkia mwasi inga imoberete mwabokire ina kimwe bangite ritukeriga babo Kemi Sophie Motangi kuchinsa mochinya nkongo mwabokire inga yore boniga nga kyobangite ritukeri amashuja igomna twaba munyenga inu na mashuja ito na kitoko batulira kira botambe na kitoko ngaki mwabokire ekyagera ekire nyomba kero kuboka goikomanya ngaki abamate bawo baboki nere buyomanya ekero tabwati abo mwato buyana lyo tari kumanya ngaki na kyo yonda abogete na kimora abogite moina igo nere buyato abatura twabatenga ati bono twabokire nari tukori achakire ni saki ya achakire na boy gutamanya bano Ndizi TV yabitirense umurobiri ori omutingu kabisa umurobiri ochire nkuma ochakire igo mwanchu muri rando saso torigereti kurwa ngosa ngabono twachakira senchira ya bene twachakire umurobwi Ensakia umurobiri oko uchakira tukuri yabuya asenchira yobo semye otwakwa amangana amayabo twakumanya na ryagenderete to sagotigara maiga to sagotigara nga inchena tigata mafuta arengi usenemi twaga ikamya mbiri igona kitoko batekere ritukangaki ekeneke kyabeire Kenya ekeneke kyabeire asebura ngongorwa Gusii inere nchiremo yo kukumanyana we gotwa kwa ga brudani gakeiga twanyara nga obogima bwitu bwabeiro bwororo ntokunya kori ri mechande ri tubwate mono na kitobekete ritukeri alero ya free Friday na togotikana onye ikyo metene ntambe nonya neri tukone ritambe ekine ntambe boigo igo mwancho morigere abono ritukuria ne kitoko ribekera bene tonyale gotiga amoroso tutige kinde gyonse keri kyatu turubania ese ikeyeiga twanye korabia aboigo twachi kubangana kitoko chaka iki yende igombu yake gimo mwancho morigere togotenga aya neri shuja kegima ayeri nyankongo ase enseme yega studio yeto ya Ndizi TV gendera go tobwati na boigo to ma SMS yao otenga inga wochi wochingira ritukedi gaye ni wole county eri ya Nyamira ni wole county ya Kisii asto chikomera asigetikiri geiterio ngayoberete igo mwanchu muri nere byato saso morobiro nabo igo to chake ase riboa erimont tutigonde bwensi maiga yaya nere byato chakeramo nabo igo to suke motwe eto wochengera twachengera ase obwamo igo saso morobiro unakubatinga ase nambera ase screen yao toma SMS irinyale gotomanya ngaki kwaboki na kiwo chikwebanga tukeria amashuja nabo igo otura abange abantu bonsi amashabikeito totura netwenze tunyale gochaka umurobiri Ensakia ko sasa moyo mutandao tonyora asensemo ya Facebook muna Ndizi TV News Digital na sensa media YouTube awatonya muna Ndizi TV News asoko weke comment yao kwenye koromo gani na boko like subscribe nabo igo bataka ngerekeri ikigo kumanyanga bono emero video ya Ndizi TV ya chakire anena somurobiri obwe Ensakia buno chakaiga ekengere kyabukire keko gotura ke gotenga ki Ensakia ya chakire amashabiki tonsi timu banakosa timu following timu chini ya maji na timu diaspora mwabokire bia mokorawa timu diaspora mokorawa na Ken Gisemba ngakimu abokire tutomere uchumbe yao totenga kiwanda tutobwatia timu banakosa ngaimore timu following ngaimore na timu chini ya maji ngaimore Vincent Maina kwa senze meri ya busanza BH mmeamuka simini ya tuteke ngosevani onseri yopesho beshae Gesto Njari Kisii arogo enokumochere mandeke news mmeamuka mwasoire yobo keri Esther mwasoire me yomoroberi kaimore so ingome yomoroberi Erikyo Kario moiwa Jackson Makori osinde mwasoire me yomore umwalimu Kennedy Nyabando mwasoire me yomoroberi osebe mosigizi mwasoire me yomoroberi Keva korujinse mochage simani semerne bono mwasoire me yomoroberi happy Mascha Day bari bansema yagesima ngaimoje okoro moroberi na mogontebia ansema yeri goma kire sub count zotebi nebwato moroberi yo asego chengera osiba ojikoinyora arituko lya masuje ndunya za masuje nare konye tenzidi ya Kenya kuruma mau abo denari kimati babo beda gageye abange bari bakonyete ense ya Kenya goikasturi ndori kanara okomboli na ngakitora Mascha Day eronto medina nejinga ya Mascha kiro mondone risha ngopoli na gatia Jamul na Madaraka Day tarigo ikori manyabuya adana monte abi na Madaraka Day ningi na Jamul Day egiunga die Day jiri to igatua shereke
Madaraka Day ngakitora mate Madaraka Day ngedogie. Ngo kwanira madaraka na eno chukrani asensemo ya mashujaa. Madaraka na jamhuri. Bono ngo kwanira madaraka ne tuko Kenya yanyolete obosubure. Naliba etu yani bali tuli bakali ogwachora omugambi obo korwase abakoroni bose abantu bali balenge ko Kenya. Bono nakiri tukiriwo change ne tukiri amana sana Kenya lyanyoete independence yaye yanyoto bosibore bono bo wekolera ebintu byabo bono pesano manjimoreria Madaraka Day ndiri bono Kenya bono tete ko basere independence zikura cha muri bono ali bagotirie bandera yabo bagwetena ekoba Republic of Kenya onyore into aba British na barenga since ya Kenya ese yekare bono ekero mau ekare kwa form ndialie maite Gusii ndiko mabyo senarenga sense ya mau kwene ngote yabale na arengo eragini akatokoreria ali nawe nabantu babalire bujyaga Gusii kumachiko na tarengo rakitu sikonyara Gusii bali abakona bathina yayo Gusii na arenge gati yabali barwandiro tobosi bole bwense ya Kenya kare ko 1942 ine miaka eri ya magega nalibono bakale kwe fomba hotena yaya nalibono bakoteba na msungu aende Ulaya mu Africa apate huru bakatena bono ikabar fomu mau bakaminyoka na barabu kweli abantu mbasirite bogima bwabo umaite gentongeyo gegoja ni en silver bread oikabantu basiro bogima oikebinto bibe indo ikabitindie ikaira abali bagakora amangana makongu sana bakaruana maite masya deiro litegoja ekaro tobwa tikatwa Kenyatta Day tukatwara na Moi Day eninalia jidhirika chakobe kutamadunde aina mali amatukali ndoje tukatwara Kibaki Day ndoje tukatwara Uhuru Kenyatta Day ndoje tukatwara William Day kiara kolengane katiba buneto begete holidays mede asense ya Kenya holiday karongo kwa study yana holiday jirange 15 karogo jiri Jones because ngotwara tore matuko yaba Kristo ngotwara tore Good Friday na East Monday ine all day bana ngwegere abe all day ngotwara twara Ramadan Hudhur Fitr ngotwara twara ejibar ne all day boy gonto bwade all day ya tarehe 9 mwezi wa August ejibo tambe lakini yakoba after 5 years injiro twakachikura ige chingati yeji ya all days jikoba se Kenya atubwade 14 days 14 igo mwako mogima 14 tubwate karoto kurusi 9 eriga kiro mwaka nali kiro mwaka gatano kato chikwenda sobo joli nali chigo tigara 14 igo bono masuja day yo mwanjumuria na jamul day neroro igo nchibaga ine karbono to karko nyorana obosibole bendere ya Kenya karokin karko tiraria mede abange kuboli bale ingaki ngaki ya chanceti aba Africa aba Kenya bakabwa abasongo n'abasongo banjete kogenda goseneri baengerete korengana nesegi yarwane tu esegi ankongo sana abantu bagachaso bwamo orucha abantu chinsemo chonsi totenga mau abaiga n'abantu bakoru erogongoro rwa central okaba ontoro chenga central na anane bagochi batema ko otebangana buka bagocha batkwaniriye mau lakini mau abaiga nigo baringe kuru chinsemo au kuruchinsemo chami jikenda mbali yani chinsemo au chinse bagacha cha Kenya bagacha bakabwatsia abara ya baba nene baka nonye ndibakube ko none chichera mbabege tu paka chichera mbasibire lakini bakaba omoyo bakabwatisi asikubera none ndagera ekyagera yani kuba omoyo ngabagendera none kereto okorigeri omugano yo buya abantu abasacha bakachire gali kurwana abasubati babayirire ndagira nabo yiga abasubati abango tume kubarenge munenjira ye moyo ko enda koliye yani korwani mu bise asenchira gete bago tumubaenda bachunguza bacha babate byabangaki rero batete bachiko genda asegete ekine gento ekyaro eti obo mu asensitu ya Kenya ekagera abantu abakarwana so kupaka goika wikagoseli omusongo yo koruga iga korugo iga nsitu ya Kenya njari raisi lakini korengana naye abasonge basarendete gosebe ngeretwe baingeretwe kagera bagasarenda pia sana mwanjumoreria Ndizi TV ngoyo serekia lisha ekotogoreria mangana ya masuja anene omonto korige rumono narogoro na Dedan Kimathi masho field masho maite na bagote bana na maite na iruede sana etuzi magoreria bantu babo David Kagia babo Jomo Kenyatta mbaro ndubate ka Benguria 6
umete Jomo Kenyatta tari o katari tari askapenguri 6 oyo Jomo Kenyatta tayo karoli theri ali arenge Jomo Kenyatta tayo tubate kapenguri 6 alia lakini bana ekatokoreria mascha ngorogere tore na Field Marshal oyo nere Dedan Kimathi isokosoma historia Dedan Kimathi na bokori nga Dedan Kimathi agoja goito omaete na watu wabate mau bado kuna wenye walikuwa wanafanya kazi na wasungu edo bade kikosi kya mau gaiga lakini mbanande bale koirobo bisi gojiase abasonga ababono umaete ntokende gyonsi etoko resist bona resistance ekaba asa abasonga aba bajetenga kiyamagega myaka yarajire magega sana bagajanda bakenya badana now enough is enough tutagede torigire nani metenga tuarigire na wae ke aba British bajede gotokore montonene gotakaro manya ingiagerete colonial bagaja ke mbareng by then ngiakwera bagoja in Africa ndubade scramble for Africa ngiakwera montotete amanyena ngiakwera basongo bajete mbajete Kenya bajagete Kenya lakini Kenya igonja arengo ndi Kenya iko chakoba Kenya nani Kenya iko rokeru Kenya itarogetu Kisii Kenya iko rokeru Kenya indi ndote buduna umonda ito discover Mount Kenya nja arengo ndubade Mount Kilimanjaro ndubade ji Mount lakini Kenya erieteri Kenya ngairirwe no ino mondo ngorose di egwende metengo abagusingo da molena mulijangia sana no ene national anthem no metengo onyerose national anthem ya na aba mijiken muntu naro composed za kabisa ngotetero manchumureria bono Field Marshal na otevina oyonere Dedan Kimathi iso some historia ngaki ajete goitwa na ki ajete koruewo metero mokenyo morwete agaja goitwa agakwa egerakwa umontori agacha hoteli oyo moitete na yetu jibese edingo na diba semugano yekiara no motambole na yetu jibese umuntu yagajaka akaja hoteli oyo ogerete Dedan Kimathi agakwa egeraga hoteli akagora ne bus egeragora ne bus bus yegaika kwera abantu bakanga karabaje kumayana nero ogerete bus mugano yini chengo nyote yabi mwanju mureno motambole sana lakini nabo gwesomerana abantu mbale babeira abanyangongo bamechangia inji yetu ya Kenya no enayo maeto mwanju mureria lakini odena nayo no munyangongo ekyara unabone bango tukareko rusigugoro tudige ese tu ya Kenya tikusuko ebangeri tokorwa na ntu tuagerena tumepiga hatua moja na ingine tuabeire abanyangongo igo mwanju muri gana tutumera uchumbe yao ototebina ngaki ayengo yokuganerio abanyangongo buya intwe buna Ndizi TV anasomuro buri Ensakia bona mambia tuakuganeri tuagotebina ayeno munyangongo ito nantokuganeri mascha engia andonsi sogo chingira nonye bintu byakongire ndwaro jena theme yo mwako yoga nigere amangana afya karumura ibwense na baraibande be Kenya kwanza usi bakubadana no mukonyoye na bawasiri babigirina wanataka wapige hatua katika sekta afya dorje tukoro na bige techibiri alia achoko chugosira mangana universal healthcare asensi yetu ya Kenya wewe je kuna kitu ya kujifurahisha usikokokera bunadisha asensi ya Kenya yende kutubwatia ene Ndizi TV bansusi ndodena toweka asensi meri ya Free Friday ebwatoke tojiko kobekera chingoma chingero chiricha usarendo mete rasma tuwe wasarendo kwani kuna nini yene Ndizi TV bansumo tutoenda sense media check asemambi yaboniga kyagara ayebiro matoko debina ayene risha nerisha talimondo mbale bakorire binene lakini kiliaka kana wakorire umepiga hatua kobalisha kirieke ke wakorire ngo contribute yore asense ya ense kogendera osense kosuka ikona enerisha ngoruole bango ngokorole ABCD ngobokore mambia unachituma ikona enerisha ikasema mbia boniga tobugana ekero Kenya egosherekea amasha na alioka manene mbale baletete bagakonyensi ya Kenya ikiribunere korende naye tuesiereri ekyagera na enerishole unoino koira abane school basome ogwetigana maedendero konyorana omwiboli akobeke yange moyoka koru January February yani okosieri umadana toronyarebe lakini omwiboli oni getiganete asingiyate tokosomyo mwanoe igo omwiboli oyo naye nerisha kiviago ekyara igo gwetiganire okurwanirira abana bao bali barwanirire Kenya konyorobo sibore lakini naye buno mwiboli nigo gwetiganire buna risha erinda abana bao babwenere
umwibori oraranjara umwibori onyino na maje osambe getuma oli korende nigatagete abana bae basuke bosio nande bakonye igo nayo mwanjumuria asimambi aboniga naye neri ushore gifiago lakini ndo tene kero kore bibi ose omoibi tori moibi mete urio okore bintu bire negative aiturisha ayabona ngo ituore lakini urio okore bintu bire positive bikwagaja enze bikwagaja eamade yao bikwagaja efamily yao aye nerisha igoto tena atorisha na nerisha omwanjwa omurigereria Igo mwancho mugiria ndasira sore etogote nga happy mashujade ainiri shujari to asomoro bwensakia abantu bali batubwati as obwange mono abantu rago tubwati asense moyo mitandao asoko to SMS bali bagokira yani bali team chini ya maji barabumba ari kunyago kwa na mangi utogote nga happy mashujade abantu bali ensemo ya diaspora happy mashujade na ninga kito gwe chengera no nyeni ntu abanyene muri yo minta Brighton atenga mashujade tari nk'abantu bari abanene boka iyaya nonye ni ntutweka ebintu bityo gukora ayibike abarimu atasomeri abana bacho ko paka abanyagitari abanyagitari barwari abarwiri babwena abuna abanyankongo undi bwensi gukora emireme ya oyiro munyankongo nonye n'abantu b'ekipigipigi abuna abanyankongo kyagera nga tokorwa nseme mu cyeseme yende utabwatira ntira abantu b'ekigari para abantu abakora se chimatatu para nabo yiga abantu abiga ab'ekipigipigi abonsi n'abanyankongo togosirana kurwa asenchira yema ucyase yende ayibona omunyankongo nje omunyankongo ndengo tenga n'omuntu ori oyene kirenga omuntu ndo usukire motwe taratigara maiga asenchira yema ucyase yende nebana igari egasi nebani igari ase ebinyoro ime abanyankongo ikotosirane ekegera konya abantu abiga abaturwanire tekonye batache tamba bagasirana ntwale konyora bosiboro butubwate boniga ntwale ko twaraba ari tukeri togo chengera aboniga guseri abantu bari barengororo abo toko bayinyora nigo toko banyere kyagera emirimo yabe emiya bakorire gose bakorete nere kogera toko bachengera igo mwancho murigeria etoko gochengere kyagera aye kwaberire nentwe ogande to tubwate emirimo yeto ase enchire eyo bwange mono ngote nga happy mashujade abone to chukanda sensemo ya check etonyale ko manyanga mbara biga tubachakira gose bachakira tukuri abo asenchirengia soira somoroberio obwensakia moroberio omotingu kegima to so asensemeri SMS asendo chinga Ensakia Free Friday. Good morning. I'm Evelyn, Secretary in your Make a Self-Help Group. Today I'm spending my day at Set Green Academy with my son Joshua Nyansera, who is going to do his KCP on 30th. Please help me to wish him a success. Okay, success to him. Inere secretary kura nyomeke Evelyn awotenga akadi tukuria rero agochikori chengere gusa chukobera asense mere ya Set Hill skureri abwase agochiko chengana omwana oye chinga kyagende tukumuganeria amaya asense moya matemo na tukumuganeria amaya kegima ambu ya mono abarali abandizi TV tukondani ya Ndizi TV abantu babo kirebuya tuwakiranya sai ngambi yamona aseri tukedi ni ngotebya oyo minto Samuel Kaosa na Mosenya Libo batune in Ndizi TV. Asante sana from Kev oyune Kefa Momanyi koru nyomeke chairman ya nyomeke kegima igombu yamano kegima. Good morning Brighton, Dorcas na Joshua. God is key to wake us nice. Good Mashujade to all. Good Mashujade to you. Oyinere Krista Rogo tuned in live from Bogisero Raganga Kitutu Chache South Kisii County. Asante sana. Na niga yorande irole good. God is great to wake us nice. Oyinere Krisi is a message niga anyerika amara kabere gongo tengambi yamono asokenda gotwenyora nabo iko kobeto ototengana otore asenchera ayo boamo to sasense meli eyo mochanda Brighton bya sana manjumuri enda tutumira SMS ya wethera sena mbiyira seskini ya gorabu ya 0792192834 odenga gi oshereke mafsha ya ngakyo bororo beretina babande bago joshereke unajo manyama wabinga yogo joshereke ali tukeli ego nabo tutumira uchumbe yake rogo wethera sena mbiyira seskini ya gorabu
abo boigo nindoje na akuru nyomeke serbwer burumbu yamono asiga simokora mukorawa numunyakiro ino momanyi asokwene kibina wanafunzi bali bagwe tase enseme yukolende batari konyore bitoki ngoene kimore ekyombeki kyabakonyire na kobasira nimete abangi modorire dikuru aseseme yaba centro tunabafuria kofia na ntote na gendera boigo ekarumuna baba Efrin baba Aska baba Mora Abnes abange abumbu yamone karumure ime yumoroberio Ensakia bono mambia mono tiangenda senseme ye mitandao rebare batomire uchumbe yaba karotore asiri tukuria mascha free Friday ndoje na Dolphin Mara tena good morning Brighton Dorcas and Joshua it's very good to be alive today yani ni furaha sana kuwa hai siku ya leo kwa sababu kuna wengi walitarajia kufika siku ya leo kolende mbara ikali tuko leo again to see one more free Friday in life. God glory to God. May I wish my beloved mom Mary Kemto, my dad Peter, my children, my all friends and all fans of Ndizi TV mwatebi motu already tuko leo. Then pray for me song mama ni mama by Bonnie Mwaitage. Imwende my beloved mom akiwa Liana Bonchari. Happy preparation Sabbath Akibas happy day and happy weekend everyone. Agadana tomo jesero watera kuli mama ni mama kuli kotere na Bonnie Mwaitage. Iyo baada utajesewa Dolphin Mora na ndegandera ko baime yumurobeli na to wakramya kerotanya komocha. Eriki Okali omoiwa then good morning team Ensakia Brighton and Dorcas and happy Mascha day. Then to you, I'm watching you live from Machakos County ndani ya Ensakia Free Friday hadi mwisho. Please pray for me song ya King Mose N. Then odera wa King Mose konde wensi atajesewa baadaye mbiamono Eriki Okali karore ime yumurobelio Kennedy Kisemba then up and ready for Free Friday. Then niga bogiri nande aritayale monogo jiase okwebwatoka then bwakire Dorcas Brighton na Joshua salamu kweje kutoka kwa Kennedy Kisemba then alime yumurobelio munyakiro itokuru asensemere ya diaspora then alime yumurobelio and tutubwatia semambi yabone Taisi Amizi good morning Brighton Makori and Joshua wishing the very much day. Umugaka Charles Ondieki Pauru Muragwa omongina nyancha makuru anyala masha market Kefa Getanda Mombasa Road Nairobi Kirebas Matinde Stephen Matinde from Kisii town Naomi Onuoga from Saudi Arabia Uchumbe keep up watching this TV show throughout the day. Oyo nera Taisi Amisa wadana obaganiri masha day engia yo beshae adha kondani yumurobeli atubadibia sana Madure Charles then watching live from Nyachichi Secondary School akona sisi Grace Ungwenya then mark me present from Gichauri Nyansiongo Edwin Omega then kuroka jalo present watching live Brighton and Kemuma niko ndani France Onguso Dai then watching TV live from Liyabe Base Chanet Nyaboe then watching live amgati yabali bandatu tumaje SMS ino jabo asemambi yaboniga na inu jitome kyane kinge tujiroje chiagule igaiga ase studio kose wetera sensemeyo yemitandao. Okay, indoshenga Eric Okari omoiwa now good morning team Ensakia Brighton and Dorcas happy Mashujade to you. I'm watching live from Machakos County ndani ya Ensakia free Friday hadi mwisho. Please play for me the song King Mose Eni. Okay, asante sana. Manchu muligendele gotuma SMS yao nigobo igondo chenga Edwin Omwenga korwa Kajiada mark me present watching live Brighton and Kemuma asante sana. Yo manchu muligende gotuma SMS yao ese namba eraso mtandao nabo SMO ye TV yao nabo konyerora abo tubwatu kile SMS nyakubonye konye bwatu kasembe nabo igasensa mu mtandao tonyole ebuna Ndizi TV News Digital kile kwa ikirali Facebook nabo igo YouTube tonyole ebuna Ndizi TV News eri tunyale usanga ase obwamo litukerigane lituko ori ino buna ino ati heroes chito osemna no abanyankongo baitu etoko batenga ambuya mono na kitoke kya to batenga happy Mashujaa day kya ino abanyankongo tunawatambua sana tobanje tekengima nabo igo tobaite esiko yonsi mwancho muligeria nigondo che ebiro bigase ne gusuka akini njirabu to some kiarero oikato batebi na SMS ino kwa kituma leo hatuna haraka kwa sababu leo ni Mashujaa day na ni all day ntoli bwango hatuna haraka kama jana ndio tulikuwa na speed kidogo lakini leo Free Friday edogo free maana kila litu kondi bwa style ya kuna siku ya kwenda mbio kuna siku ya kwenda mosmos bila leo hatuna mbio sana ekiagera lero Free Friday umanjumuri tuma ogotera kuriogane tio chiko cheserwa kuriokobori konde wens Joshua selector itono arali akwenda kibina ibintu byonsi mbiyabire nindo jerebeka bochere oina tena Ensakia Free Friday Brighton Dorcas na Joshua happy Mashujaa day naye to all on Ndizi TV fans abasani abairi na ababisa bane
tanya ko macha ko kwani ababisa bae au mobisa mabere out then wishing happy Mother's Day to my parents oino na possibly mama pira kumsahau Caleb mugaka oye omukwaniri nischa to my life and my kids Caleb ndere peka de ana umugaka oye Caleb nere lischari nene asobogi mabwaye biyasa iyo mugaka na bako balischa omongino na bako balischa abana bawo na bako balischa ndoje na Caleb karade age mugaka oye nere lischari nene asobogi mabwaye ekote abana ba Faith na Joshua batwale emambye ngia gaki na tumire engora yane gocha asinga ya Delik Nyaundi korwa Kenyoro aroro korwa Katali bwatoke na abanyango ngaodena tu bwatoke na abanyango abada chare mtoto wa jirani adena happy Mother's Day Ensakia family geared by Joshua Auta mnyokero ito Joshua Ensakia oiwete jale mtoto wa jirani amekusalimia sana amesema ya kwamba uingie ndani na fiatu kabisa Joshua aliingia mapema ade anero mnyakero ito asemambi yaboniga asomoroberio Ensakia reloaded mbia sana soma ndato tomaji uchumbe jeno na ade ina ngakimoto bwadedie asemambi yabone Ritunda Green nimekuona unasema ya kwamba umechacha ndani ya nyumba Wilson ngaye na korire na ole ime yomoroberio maybe kwamba kawa then happy too heyo out then happy Mother's Day or the happy too Samuel Nyamari then honorable Nyamari Samuel from Nyamataro Kisii Voring na Fred Nyandika Mosioma Mama Helen Kemunto Nyangao Anchera Nyamari Star Mail Nyamari na mabari yumuru Dorivini Morani soma yako upande mwingine hata hapo umetuma bado ni sawa Zini Edgar then tuned in kama kawaida Wilson Kenawa Osora then happy day by the Facebook imeka mbaya atuoni safi na Facebook ne bato bokurikano wake lakini inaendelea kuwa sawa Tomo Zome na happy Mother's Day koru abo mabacho nyaiwa Nyamira to my mom my dad emosomi mura na mamu mwabo Agnes Mokira na barabu na ilishali yabo bwana Simeon Aduti good morning nere odebrina nere autoganiri tukoligia engineer Karabu korwa Nyantogo ibeno egetongo listening and watching yes son Mwaka Jackson Makori osinde na enilisha nimete ndo sia soberede inakufulia kofia kiagira na enilisha subugi mabwaito osaso mabwane mungina saro mokeira Kenyon ogala sense media news sense ya America na enilisha na Ferisa Nyanchama na enilisha na Mwenzi Rayton na Frevia na enilisha ekero to sherekea Mother's Day emambi yaboniga Nabigo tokire na sense media SMS njenga Bishop Kaunda Suchi kwa Kisumu City Ensakia ime ya Ndizi TV atabanga Ndizi TV ni shujaa hata sisi tunakwambia pia wewe ni shujaa asante sana Bishop Kaunda Suchi umwancho muri genda gotome SMS yao wetira si namba erase screen inaboigo nabo swa ase ense media mtandao asoto nyamna Ndizi TV news digital asense ya Facebook naboigo asense media ya YouTube ogotonya Ndizi TV news toma ujumbe yao wetira ase mtandao na boigo asensemeri ya WhatsApp inambe yungo swere paka WhatsApp Ndizi TV gere digital kegima na bo tumera utumbi yao witira sensemeri ya WhatsApp etunyale kunyubwato ka ACMBO igo mwantumuri to tenga bono lituko ryarero ntuko ne rya abanyankongo n'abanyankongo obuna kiro monto na bwate munyankongo ye unaro tebire munyankongo ne no mugakone yo ndo tebire munyankongo no mwana ne nyankongo no mwana minto mamo minto ntato minto abonsi n'abanyankongo kalengana nae kiro monto oso monto ori osigete atesiko ino monyankongo o igo bono tukite ocho chengera ase enchera erengi yakigima igo to kwinyurana intwe ase na abanyankongo okegima Ebya sana mwanju morire umete kero toko chingira Mother's Day Kenya imepiga toa na nyumba gima boendete kokonga by the way lakini kero toko ri maiga kero toko refresh umete binte bire vice faza osikore ringa kia maiga kero morayu motangani akoira libaga koba morayu motangani bensi ya Kenya nere Jomo Kenyatta na tetena ebintu mbire agopiga na birobyo alisema kwamba atapigana na umaskini ujinga na ukabira na marwaire Wikabono baada binde mbigende tusumbua sense ya Kenya anosikulirenga corruption usubu kunimibwa soira sense ya Kenya nigobwa irire ebintebi gota
gotagendera oiso kwenda saba Kenya abange boniga ekatogosherekea rituko ria Masucha Day abange nabagothina kendenge bakwegokeria asengencho obogima nigo bogendete kobasuguma na kobakurunya kabisa nigo babate birukunyo byobogima amaguta nigaendete gokina obogima bwakongire ekero kobate bigoro yogosherekea na baragothina sisi atuna kitu cha kusherekea osinto bwatikeri togosherekea ekiagera obogima bwakongire igo manjumoriria ayoroje Kenya emiaka yaetire gesatu akanyorete obosibori bwaito. We are approaching 60 years gesatu nyore obosibori bwaito onyore ekaro twabwate 50 years engagi ya Jubilee yakare koira obogambi jubilation tugakora mangana Jubilee ya 50 years bono twakore miaka ange 60 gesa Kenya inyora obosibori bwaye bwogwetenera ine intwebu naba Kenya ntubwate kerito kwegokeri ase miaka ye yaherire ekero konyora bado gisukuru ja momo njira si county aho gosis njira si ward aho osenjira si bunge aho ekero konyorana mo Kenya osomongina tago ikira maji ngote babangire kiana bakwenda chindoje bajiguya maji kwanyana omongina takonyora maji nigakwenda kilomita isano nigakwenda kilomita 10 ochigwerigeri amaji. Igo Kenya tumepiga hatua kweli gosepana na tosherekea asenzemo ya afya ndiro kwenda kwanyora mariogo tayo ndiro kwenda kwanyora na abanyagitari mbayo mbara ego services jirjingia abanyagitari ngwe kabare bagoma abari ngwe kabare bagoma abantu abakori mirabese ngwe kabare bagoma igo tumepiga hatua kweli gosenga itore lakini koratore na emiyegere ngokora kanere bana rengo kora kanore ndoyitokoro yonde tumepiga hatua kweli inaitwa nda kweboria iyo banyangongo baroro baretere Kenya chigoli bakoreire Kenya maya lakini deda ni kimati babo Bildad bari babo kabengulia 6 baise kobo kaboniga mbato tebina are we better off gosebono keribatu rwanerete ngeyo go ikaboniga abana utoka tuwe ball 9 ase umurobere bwenzagina kuna kitu tumepiga hatua asenza mweji semi tumepiga hatua bado gose totikarete ko baharia ase emechandeli ayo yote na ayo manjumbori na bagoto tebina ayo je tuwakira hatua gose torali tumemaliza ukabira tumemaliza uchinga tuwakorira mangana ya marwere rero timu ya Masucha Day nigere amangana afya igori tukuri gorondoro je county area Nyamira bakurawa no mugavana bwe county yo Amos Kimominya ribo na jagetio moroberi bo kwene kibuna community promoters ngonyo arabare kids jijo go baikim na bokurwali omuntu lakini kale nchara na bokurwali omuntu lakini maguta kale igoro na kitokori elemto bi balance we kya omuntu oyo oyigure bobe ngotume kare gari aikenya gitari ngotume kare bigibigi aikenya gitari elinde achikwenyorera obobweni igwende ebintu ikabi balance we na toko sherekea Masucha Day ebe ingia goja somo Kenya bwenza lakini ya serikali yero kubatika ne constitution baje serikali de kaigwana muna ikente ko rotational onyorena ase county ya Nairobi kare tanga bintu byose biyokoro Nairobi tangamano sije yakaro se Nyayo Stadium ose Jamhuri bagyali ose lakini bono serikali jajiteka kora rotational medentu ajitoka ke Gusii miaka ya rangi 5 iga ndu atwari Masucha Day asigitike use stadium yere buya rotational aromu yere lakini serikali netagerebe kemeroberi ya kupiga hatua ikiaraba Kenya ndo batokora kile tugo igoro ya uchumi igendete kusarika kabisa mwanjo murigeria oenere Ndizi TV obwansu wo mugusi no morobiri Ensakia emambi yabono litukoria na batenga litukoria litukoneria ino ria Masucha nchonde bwensi ora sesi ya Kenya bugima bomboli raisiga ayeneri shuja ekyagera nkoboko kwanda mugondo kwale makwarente ndagira yachechira twarusie chiro abantu baireru igo yani itogokonyana idi shuja nayo oli kwanza oli ole mugondo wocha ayina to wochengera ali shuja kabisa oli bwensi oli okole mirimo ayene eri shuja oli bwensi oli ole nkagari ayene eri shuja ekyagera nga nguboko le kimambi kwanyara kuikirania amagane nona yabana bawo boka ekyagera tai raisi teri woche yaba raisi mna bono bugima bwasene kogenda gesara amaina abanyankongo mbaturwanirite tukanyoro bosibole wocha obugima mna bogo kyankyo nankyo ugima mboli mna bwalinga bukale yaya ekere engaki ya moyi yalinge alinge gosino morai asensemo yege siasa osasensemo yende ebintu byalenge
mbialenge buya na netokwira na sense moya uchumi engakieyo ina kwanye konyana usene ino monyo le siringi sana lakini wekira boni ga paka monyo go jo kamenta eri igori paka monyo bweka iga oko iwa bantu atenga akimonyo tonya komenta no nyeri lakini omonyo sai go menteri igori to konyora na siringi sana eri na ikomito iyo igo mwancho murikireri ebintu ne binge bikende to kone kiwa sense ya Kenya chipara chia maiga nchalenge parangiye lakini boni iga na boko ndo chichinga chirami nchikase ne gwetana nya na ase binyoro ime ebintu inigati ebintu bitogo etogeria agosabara ibagene tukubika lakini ase ense ya Kenya igento nkera gosoboroire mboro obomo bogo turani maiga oboroire ngana bwo obokurumi bore gochakire ikinyoro ime baka boy kaigoraria na ndo bokurumi mbori gochaka ngati bono bogo chaka omonto ndo kuruma no ebintu ebinene ya igari kero mwana achakire ote yo monto ngaki yota kubwata misini yega mbekiro mwana esukuru yawo mwana no meze tara etabuya esukuru arangeri guneya lakini kwa bwata kwa imukia ya besa yawo kwa mwali muri rian obura bwo bokurumi tote ingati obukurumi mbori bure igoro obukurumi korato none ase chipara okora omo abantu bali barende teri chikorie para abaye kugento ke batiga none gari edi bwata abantu batichaine egentege kongu sana obuna bwo bokurumi tote ngoti omukurumi no yoko imba okoruseri abantu ebe eniyo yabana inchi yonsi ira ya etogo chakira nigaiga nkori none ase bigambiro twaralenga bwango iga akolengana na inche bwango iga bintu mbiri buya mono ekyagera bwango iga ebintu mbi chikesinchire charuse tu abantu bali barase serikali yabone iga amagosa ali bakwetukurwa abwatangani tokemukiru getambukiro ntwara ngamba mbaruse ruwaro usemba tu omweso ebina byabo bigatugutira yale ebinde bigatigu yani asenchira etamanyeka ina asenchira utanyane ko kumanyanga kinki kegenderete obuna bwo bokurumi inki edi chikoli sikubwati katiba boronge kabisa ri chikoli tingiyense nabo tokonyana abantu bagokuruma bakumukiri begitambukiro nanene ekere ntu abantu abanyene tukumuki abantu lebo tumaita abaga chire record cyabo amakora abo kuru abo atangane tari makoro maya bamba bwati gose nebi nabyo bokurumi baraba kagero bo bokurumi twimuka ntu abana inchi twagenda gari twachikwa twabachora na bwabarayi bagotora abuna bwabarayi tutete kwachora bagotora ayo buno mwana inchi umuntu kwachorire ayo ko igure ebimonyo ngaki umuntu oyoika ya okorira amagoso geteiga besa chi account tari gukora buya ase bugambi bwaitire digeriwe record yaye kwaegwa kwanyerigira kinande kwimuka kwa mochora intuni ntu abantu abanyene tutete gocengira abanyankongo bari bagochigotwa obugimo obokongu igonere bujya twarigerie ibintu binde ase ensetu ya Kenya ibo mwancho murigeria ritukeriga ikansa ngo ense origeria nga omunyankongo yogo chingira ninke kaga korire ekiya gocha nebintu nebinge lakini eketoko mnantu abana inchi togochora abaraya abayiga ebyo tochiko bachengira no mogoko ntotebanga nonyogo chengeru yani gento kiyatokolerete nonyogo chengeru okoba abantu mbara gokorera amaya ntogokana abantu abusamba yanara kwira sense mugete lakini bona ochi chengeru gose oikire kwa bagose no morayi bwense oikire kwa bomorayi bwense goikato mwenyore ekyane ebintu ebinga gose ebintu mbira gochotoretera munantu abakenya ebintu ebi yasana igo ninki yekogera entuto wochora abantu abanyankongo tuguchukunyura ekiga kichire mutwe aseboni gato chandegete munabona uro chamaguta achirege sana kera amaguta achitege sara manya ikirege ntongo ikakagende sara ekyagera obosombi go ikabokoreke amaguta kwa nechumbi go ikerusi kwa seko rusi go ekiguga igagusi igo buno obosombi amafuta ngo tumekale para esabu yonse bakonyementa abamenta ligo lirie chumbi igo mwancho murigereria tigato teme koba abantu abaya tochukoba abanyankongo bechiga kichire mutwe abogo chengirwa nono muntu ko chengera enga kire mutwe oba omuntu ko chengera no mogoko kegima igo mwanchu mutwe murigereria anonse ansori origere tigeta sini Ndizi TV etogote yaneri shuja kabari shuja rigiya rigukora amagendera amanya amangana amaya yokobeka nono muntu ko moyo oineri shuja ekyagera kero ko moyo nabenga yani toyopi
tata simoku oku mobere ya kere wa kuro moyo kwara chide igo tayari kutoyo igo ryo ko moyo ogenderere motu konye na ase biasara ase mirimo inde yonsi oyu ne rishuja igo karama ya tugucha guguchengera engaki yankyo onyora ngana maya mangi wakwarete nto nyara ko inyura amabe kwabete gukorera abantu ase chinsemo igo mwancho murigerere kinegita se ni Ndizi TV bwaso obo mugusi enderera ko tubwatia ase nsemeri eyo mutanda ase otonyabuna Ndizi TV News Digital ayu Facebook nabo igo ari asesemo ya YouTube otonyabuna Ndizi TV News ase nchira enkera ntonya gusanga amaya na mange pesa nambara banda tutuma SMS jina sema bia rumotena happy Master Day ni jabigairi nyauzi korujitago hema nyali bali masabu akire happy Master Day to all ali the CHB kabisa unyakurigireria alia tubatebi tuba goro ya Bosongo hospital care free medical camp endere kwera utangalia alafu waambie ni nini wanastahili kufanya huko baende asensemo ya Bosongo Health Bosongo Hospital. Kemso Motanga then a morning and happy Master Day to all you my team there. A wonderful Friday indeed. Wishing my parents mama and na dad Isaac ondimu happy Master Day atari kumuyeba omugako yego se happy yaye na bana baye abadena wishing them lovely day ahead. Kudos kwa kazi nzuri kwa Nyangongo Junction getting around and kile ukisikia hivyo manyamalika yu na yake Misofi Motange kwa sensemeli ya Anyangongo Junction makindu getumada na kuru Kisumu ni gomba bwatetebu yake Kenya mpaka omwerio bwensebo kurumi tiboko era goko kiagera to goko boka sabanya sae gokorora gokorara sabanya sae tuganya okoirana kwanya sa tuganya okoirana kwaya then abo kunbaru pado itaendelea kuwa katika nchi ya Kenya oima kindu getuma endumasi ya nyamaje Wilson ya tena kurobo bas nyamaje nyabite naonde ime yomoroberi safi kabisa nara tena yuni yule mmoja watching live no ali ime yomoroberi atubadidie asemambi ya Boniga Godfrey Ayunga Araka ateba kuna sisi kuruboge kanyose watching you live atubadidie asemambi ya bona boto ira Bosongo ikiare medical camp negendrete na ndende rekwera ya chagdirituko lia arami dituko lia Jumatano igoro na lero kwendere lakini boto tabina marwere kiali bagokora screening. Okay, asante Kemuma. Tutachuko sasa sensemo area ya Bosongo. Ndochenga good morning D-Bay and Jane Charles Munali kutoka Kikwete Hotel Suneka. Mimi ni shujaa kwa kubambana na majiko hapa. Niko ndani ya Ensakia na Omoskari Moindi na customer waiting watoke Friday. Siku njema kwa familia yangu mama watoto Esther Wangoi na watoto wangu Valerian Wamboi na boigo Alvin Oreko na mafans wote wa Ndizi TV. Asante sana Charles Monari ayeneli shuja ekyagere mirimo emi yawo kora yokoneki nga abantu gosechi customer chonsi chanyorire echaye ego samba kegima na boigo mwancho murigere to wasa sense meri ende turarigere enya gitari ya Bosongo iyo egendete kubwatuka obo wenya abwabosa ase amarwire litukoria lero nigo bagokora kampi yabo gosase babegete hema yabo yuko bwatuka amarwire ase nchira yabo sase okorigererwa nabo iko kwaigwa amariogo gati amarwire ande bosa na yande naro kuruserigu ase ekerango gyainse emono ntoroche ngari nigo babwate a free consultation ekoli oko enchire lyokanda kokwana no munyagitari erebosa free cervical cancer screening ekorigererwa ase saratani mbosa nabo igo free breast cancer cancer eri yorobere mboso okorigererwa free prostate cancer any cancer eri ya basacha mbosa okorigererwa physiotherapy yumbosa oncology and wound dressing oko aboyi egose okorigererya ryote korisibi nabo igokori boyi mbosa abagokora nabo igo ase egati ebintu biri ebakoru ase rigori iriense ase 50% ekero kugora usina mariogo 50% egati yabo no oboringori bwa maiso ekero okorigererwa amaisao ego okorigererwa okorigererwa bosa okorigererwa bosa lakini ekere otete chi glasses nalyo gwakana 50%
kwenye yaringi gose 500 bona boko chikoru 250 igo mwancho muriria na bogo ikabu origeria maiso konya maisa obwatu mochando asenchirere bosa kolende kirora nigiri kwenye na mario gogete nari ukorwa eke wango kya inse eywe rapsoti ligori diabo ase enusu ebo igo x-ray ultrasound CT scan lab test na drug and medication ayoba ocho kolera ase 50% igo nenusu yerigori diabo tambe. They also do diabetes and hypertension for free. Igo ase bori sukari na diabetes ayonsi nigo bawo kolera ase enchera ayabosa igo bosongoni gego teba mna better health for all igo mwancho moligeria enyagitari ya bosongo nigo bona gase nego sira abantu ase chinchera chonse aso kwenikinga afya yabo nigere yengi yamono ekyagera ningo bono bakubwatukire obokoleri obwo ase enchera ayabosa aso wikari ayo ligererigwe orne kiunga kiemobero igwete Nina sabantu bali mutabwati na royo kotara chinya gitari asenge njogote banga ebesa ya mbori nini nire bya gotara chinya gitari yabo songo ase emna litukori yale yara bago chokora kambi yabo gose obukoleri obubwa bosa oligereriwe akero kwenda tali ngati kwenda aliko rwarite yaya nabo kwenda oligereriwe ote inga yaya no bwate gose ngasukali gatete gocha somobere mapema mbia oywa mariogo nabeba gote inga mbunga kyobante gotanga tali ebyoka nkwana nabale nonye no bosemya ana kyobante komanya asenchira ya abo chenu bwao afya nga kyobante kwerenda kuru asamarwere igo mwancho murigeria litukulia lolo naliba go chigoseka abo kaleri obwabusa enekinga watemire oika ase ensemeyo na kwaegwa abo kaleri asenchirere engiya na to sekire rwesiko na kyo Ensakia berete gaso kunyoringa ofe yawo negento kyamana nebwete nonya nobonda nebesende yonsi egosene abinto binde byonsi oraga ni asense yiga aboko bitwara konye to bwati afya oraira sigetanda ebesa yawo no endo nyerusi asebenge yaya igonere buya onya minyokali asenya gitali yabo songo onya ale koligererwa asenchira engikirano na kwegwa bokonye aserigori ryense erigori iri yakigima boigo asenchira yabo saigati yamarwire ande twenda sensemire ndiye motimo kasini tokera twenda sensemia magaseti bari bande tutumaje semesino no yutuma kujisoma tore tokurwa sensemia motimoko hasimambi yabonia Ndizi TV Obwansu Gusii. Njoro choko ntogeri ganga ngano kwatu mukungo mumwamu umugambiere tanyomete. Because of you. Me? I'm warning you. Patona, uko ngaila nga to ende kuchiana ngarobu gato babesa makonda garu nya kongolero buyanga ko ebiyango kogolera nchibusi oko ngebese bakora baguchibabara basokwenda kuchialia nyoro moiro musigo na ndachale ateshi njebuna nago taimbo ya nacho kukwani musani ai no musani o wacha ukwa tuacha no musani ndori ngatukia mogaka roko sine kebikiando mira kakita tu manon aje diga come on ndinga ngoma pa ngoma Enyagitari ya Bosongo Hospital ejirense yubotenenerio buya nigera tware free medical camp ensemo ya daraja 2 asinyagitariere guchakira kitariki 13 igwika kitariki 20 cyumutinyo y'ikome nigo bararu bokorari bwabosa buna free consultation free cervical cancer screening breast cancer prostate cancer physiotherapy oncology na koboera maute gose wound dressing boigo mbaru bokorari ase discount ya 50 asesemo ya free eye screening na kurwe birore x-ray ultrasound CT scan lab test na drugs and medication boigo mbarenga abantu asuburuiri bwesukari na boigo hypertension patali kuburia besendi yonsi ikaroro asama tukayo tato linyoro bokorari bukubweni wa Bosongo Hospital, better health for all.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atibirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Esukuru yokwegeli Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukora yubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light truck D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegera na Rocky Driving School mbuli yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere chonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwegirure asense mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science oyo no science nende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timogirango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingero cyabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga Faith Star yagotebaga bunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #yekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami
sobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta si mitandao chingero chija aliakorekanire elio kumanyi musao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurugulio gugwikia ebilenko binde #ekebemberi. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Hibo barakitu okubiri nanu ya Yeze yo Akwagi bebe kuediko binie megari aruba China dama mubadu Awaga nyadikagia Odigo kwabula Kana boyibu punagie Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamono mwancho moriro Ndizi TV katore kuro sense meyo motimoko karotori tukuria masuchari gia kabisa free Friday me ya Ndizi TV wansusi oyo momanyi nerischa as omoroberio omoremi ariaote anerischa asoboremi bwekemerigie chae lakini ochandegete buna abaibi barenge buna bali barenge mau eraote abuna bachandikire Kenya bokurumi mpoko erapi na bogereta ba Kenya bagendete gochandika na gosu twara obobe obonge oyo nere momanyi kurwa sense meri ya nyancho nalia Tereso Mboga na good morning Brighton and Joshua salimia Dorcas niko ndani hadi mwisho kabisa Spark Justin then happy Master Day present. I'm following the show live from Kisii Kegoji sisote ni Master. Happy Master Day to all Omogusi at large and on si as abetambia mano ekanoje France Nguso na yote hapa uko na sisi asemambi ya Abonia. Asante sana kwa wanaendelea kutuma SMS yabo asemambi ya Abonia. Tutaenda sasa magazeti tunabotambe ni ngombate gazeti ya The Standard. Nchema igo ni ngombate gazeti ya The Daily Nation. Ase to chikorigeria ingaki emolikirete ase pejeri ntangani kolengana ne gazeti ya Daily Nation page ntangani ni emolikirete igoro yeri chiko irinya lyabeteri kobekerwe SAE abugoro no moraibwense Dr. William Ruto ase amagacho ya serikali State House aria ime eyomochi o Nairobi ni gobono egaseti eyo egukwanira anakiri chikerio gose egatiye yamachikariane
chibiri inye chabete chiko bekerwe sei chiko replace chiko iraribaga ri card yeri ya NHIF nabo iko ese page ese page ntangani ntorocho murai bwese bicha yaye asagandete korika nabo iko nigo page ntangani boige molekirete elituko lya mashujade ase bone ukwana ngaki rutaga agandrete korwane gose ko tema go balance ase ebikoro bigendrete asense eyeto ya Kenya ase bono tukedi gochengerwa ase county ya Kericho ase kerenga kenene indo chekeri kirenga afya nyumbani bosebono obokoreri wabachenu ogokiwa ase ebinyorime iyo nari ari amolekire ase page ntangani ye gazeti ya Daily Nation nabo igo okosukamotwe ngokote yumwanchu muri gasenchira yo kunyachuta kolene konyora ebiro ningende insoegati nabo igo nkwerere ase oboime emono nindo chenga onero mo waziri omoya asense meri yobolemo yokara kunganere Alice Wahome agote nga go sanga certificate yobolemo tariere okonyora oboene bwobolemo obwo igo mwaziri oyo ni gatenga abantu ose kampuni eri ya Portland Cement nere ebwate ribaga riogotumeka obole mobo kolenda abayiga bande nigo babete bakonereriwa nabo igo ase page yentangani ntoroche bado chinkwana gose ngana igoro yo mora ibikya makya ODM nerera ira modinga bale na Kalonzo Musyoka ase bono bado bagendera ukwanira igoro iyo wocha kuira libaga liaye una omorai gose gocha kurwanira oborai ibwense omwaka bwechiri bwibere nemerongo ebere na 5 nebere echinsiasa asense meri ya politics gose yani asemeri ya Azimio astoro chibona nga aba abunge korwa soro gongo rwa Nyanza chinsamo chiri cha Nyanza abachite okore egeikaro baguse bakote egeikaro abugoro asebono obakwanirete igoro nga ngogo koirari baga aliomo orai bwazimio ekerenga kieraike yoko wana na ribaga ayogo se yoko mochora ngogo chikubatenenera asense meyu oyoko ligyo borai wekerogo ekenene asense eyeto ya Kenya nabo iko ase gazeti eyu ntoroche na oyo oboigo nero krokunga Jiloba Ezra Jiloba oyo bono linge General Director asensemo ya Communication Authority igobono abete ega kobeke gosika korizani gosika gwetigia emirimo maiga yokonyorekana gosima iga yugo kagirwa na sensemo oyo botumekyo bobe obisi eyo ayo nari gatia amorikira sepeje yentangani kolene ntochuko swaso boimena konyamanya senchira yo boimemono Biosano manjumero ndistiga ngwira sigaseti atesana semambia boni gasegeseti atana nigemurikirete igoro naki aliarobereire numuraibwense asensemo ya afya nararia ya amurikire annekero muraibwense ritukeranyarde kago sign chibiri ibere kero chigo chikoba chibila gosesiro enene asogo kinia gosogo sira obachanu asense ya Kenya gati ya mangana aria nyarde gakobeke seiri tukerero ngamo na human resource for health yego chikomokereria amangana amandbawa nebintu binde byokoimogi amangana yech community health promoters baigo integrated health information management system inenjereri yokurigereria asenjera yekerero yokobeka amangana yege afya gose amangana yobochen health care financing naki emerobelio yogo chikobeka enengo gosebese asensemo yobochenu nero njarigere tigo somraibwense nanyarde gakoyebeka baigo na amurigedena products gosemdo biri byobochenu amo nechinjira chekero technologies ngakiko chutumeka asokorenda amariogo ase emerobelio ya obochenu ayona aramurikire asiga seti atestana na ninki merobeliki umraibwensa bwate asogokini ebirengo byobajanu asense yeito ya Kenya onyoreri tukira rero asimascha day etim gosekerenga kanene ngeribuna mascha ya afya yani okumugeria ebirengo na atu achibekire ekyokumugeria ebirengo byobajanu asense yeito ya Kenya igwajino bora nyore naboganyora sebechi ntangal orachibe chibekire ensemo nindojena omwaka bwejibezo finance ya 2023 to 2024 nigo 141 billion chibekire ensemo ase
ase afya asokolenda amangana afya 500,000 ntibegira buna ngakijuju kwa contributed ujase ensemeria NHIF ekero omo Kenya oinsepi awjuwa kana chimisato oje ase kadi eyo ya NHIF ayundo jina ramurikiri ase bejintangani kondendo chiko yora turigiri na rali agenda te kumrekeru boigo ekero to endete ase igaseti at standard bejintangani murikidina abara ikoru asense ya ensema ya coast ni gobono korana bacha gire kubekana amo elinde barogo sena ebako bwati sia serikali ndoje bakora wa nomorogeli bwebunge ya Senate Amason Jeff King ni gobamera ni diritukuregoro omwasiri Aisa Juma anaba wasiri bande bali bakuru asensema ya coast mbomera diritukuregoro omosangano nyato ko ikeranwa no yokabere omugabana bwe county ya Mombasa Azan Aljo oyodedera omosangano oyo ni gobe orenge bwa matunda ekero bas meiribuna baisigo chamo na bakoremero mune serikali kosiba bekemero belio yogokwana neryo yeri makoro asensemiyo ya coast boigo asibeyendanga nemurigedena mongwana nara okungu karumbas abambali bono bali ba masucha korwa samatukama osibali babanyango ngede nakabore dina ningeta kerigo korwa ne serikali ende konyora abanyangongo bali barekanina nigo bebirwe ayo manjo bana ramurekere asigaseti ya the standard kondelingana limwamu yole murigedena mero berikeye umraibu ensabwate ase sector yobojenu. Okay, tukirana sensemo ya Daily Nation na CPJ ya kabere nigo bono ego kwanira na kiruto abegeteri gose ego igoro yogo saini kwe ochia kobari chiko chechibiri chi inye abwase bona aute bamuna kira mu Kenya niga abwate oboen gose niga abwate bosole bogo chikonyora o afya eringia asinene ase chinyagitari na ase chi sub county na nene chinyagitari chinene ase bona abegete ese ase emeswada ene yubo ego kwanira igoro ya universal health ego se universal health service ego se bono care ase bono agote babuna ni go bona aba Kenya barachikonyora obo cheni wose afya wose obwenya ase enchirere ere engi yamono ase obwange ebuna ebinyorime ase bona abantu obali bakoro kunga health promoters bago chigotara ase ebinyorime koene kinga abantu banyorire obwenya nene go semigwa agwetanga kurasa amarwire ase ndo chibagotenga nigo ere buya abantu gwetanga kobwanonya nuko rwaliwa ego manchu murigeria ainara agendete gukwanirwa ase gazeti eyo agati ye bills chigose emeswade eri abetege kobekirwa ese ingamona yo ya health insurance gose bimeri iyo bochenu buneri are ngoro ya NHIF ejubono ya ebete ayigabete gakwira libagari ya NHIF nga bachikobeka richiko ya digital health bill richiko ya health bill richiko riri ngaki ebakwira ensemo yo bochenu asenchera ayekerero na okora ebintu asenchera ayekerero na boiko primary health care gose obochenu obwa uchakera ase ebirengo byense anena ase ebinyoro ime kwene kinga abantu nkumanya bale ebintu bike bara ikonya aso tangera nonye na ma aroire nabo igo ngakibago chikokinia amagacho gose assessment chiri chinya gitari bona chi facilities ngakibago chi improve na kibago chi anone ebintu biribiga neiri nonyene chi machine ajiga nigago cha chinya gitari anene chiga chirense tokoro kanga sub county hospitals gose chinya gitari chiri nonye chirase chi ward na kinonye ne chi machine chigo ikorora erinda abantu gose abamenyi ebense ya Kenya banyora obogweni ase enchireringi yamono anena ase enchirere eranye mono akero kwenda ase ward nigo mono orachikonyora obogweni bore obuya kolengana no monyagitari Dr. Meshaki ndirangu oyu oli baigo omo director ase kyombekiri kyobo chenu kya amref nigatebyo buna nigo bono bago chikwane kinga kero monto nkobare ega konyora obugweni bogwenete na ando si asora chikobo moroire kolengana nere nigoteba nigora chikonyora ko konyora obugweni asencherera ebwango mono ibonere kolkinga nane nabagendete gosira obochenu asensemo area ye serikali aseba oteba igo ngakibago chikorigereria abantu bago chikwana na obochenu obugo sebago chigosira obochenu obu abo igo bamanyika ina health promote
promoters abo chiko baba kwa abantu asi abo chenu abako chikorekera y'abantu ose abamenye bebinyoro ingaki babete kwina kibako inyorera no first aid abantu mbara mete ase binyoro batamaiti lakini bone serikali ikolengana na serikali yotenga niga abantu abari kiru asababe kirubena edibo chiko osomya ababande nabo igogo chiko ena na obo gwene gosani ko ena na ebintu binde buna nonya amaliogo gose ekupima nonya nebi abo amarede buna aya pressure egento bano bagere ko somiwa nabo igo baragochi bagochi kotara ase ebinyoro ime abagochi kotara koro enyomba gochi ase eyende mwancho murigeria narariki amurikira se gazeti ya Daily Nation se page ya kabere togo so ase page ya gatatu ni gobone ekwerera naki ekwende medical scheme yega usinga kimorobero bwo chenu ogochi gokorekana ntorokinga ebicha ayo morai iwense Dr. William Ruto nabo igo nababwatani eba health promoters asense meri ya ulpakiri bachageti omorobero yororo igo bono batenga nigo omorobero yoiga ogochi korigereri igoro ya insurance gose ekadiri iyobo chenu yetenete ekera kwa igure bobe nabo igo naki amagana aya amarwire aya kurukungana chronic amarwire aya buna diabetes nabo igo cancer na marwire ande aya kurwara asike gitambe naki ego chikorigereria nabo igo nige ego chikorigereria igoro ya emergency gose emebasokano amarwire amangana yagoba mu basokano ekadi ejo nige ego chikorigereria aboigo umwanchu murigeria ayinaria abe amorikire ase gazeti ya Daily Nation ase page ya kabere eyo ekwera ngaki omora ibwense gose na inaki ekadi yeyiga gose ngaki universal health yeyiga naboigo dichikoria abegetu gorori abegetese ase meswadene ejo ekorigeria abachenu naki ego chigokora umwanchu murigeria onyore nga emeswade yene nige guchikoira libaga lya NHIF naboigo ebintu mbiro egati ebintu binde ase ekade yu egokwanira gose asenseme yo machene meswade yu egoteba muna umuntu ndebwensi ora sense ya Kenya okonye koro umuntu kurchise chisiko omenyera sense ya Kenya wetani emitenyi ikomi inebere niko bono agochi wakanira ekade yu gose agochi wakanira enseme yo bachenu abe gare national gose asechi semoche counties nabo yigo abantu bari kira asechi county bare mirimo asechi counties mbali nabo yigo ase echinsemo chinde nigo no bago chigo kobetereriwa kwa kanera kade ya social health insurance fund bono kade iko chikoro konga social health insurance fund bono to yigo chigo tumeka area taliri NHIF nabo yigo abali bawo chikonyora chibesecho nigo bono bawo chigotumeka asincherere engia nabo igonchi chikoro kwena na none chi grants obokonyi gochi asa abantu bande boigo negentondo chikemorikire ase gazeti ya The Daily Nation asabone ega asaine kwerera igoro yobuya abwe yechibil ejisho chabete chigwetiwa abu ugoro ansemo ya Brighton traligeri asensemo ya Standard tumanyana ali amurikire ebyazano manju muri Ndizi TV karotwenda kuriria yarasize magaseti myamona karotwenda kuriria Ndizi TV ne rubansuma usi ekarotwenda tasize mamose bechi akabere bagonera gendre digoro yumurobelio yogo siori go jagete tugure goro kwendere bana bene litugura na ryumurayi bwensa go siori bene igoro yamangana yoko igora bene ha universal health care kolengana nega site distance bechi akabere yabona ange miaka emerongene nene 44 years yetire abara abatemire kwene kwina ekerenge kanene gejibes cha Kenya ejigoso asensemo afya kolene mbarakirania asendo the yo erewere gochukiraniwa numurai bwense Dr. William Ruto litukorero ekara kwigora bene omuroberio yo ase county eri ya Akericho ekara lituko ligoshereke lya Mascha Day ayondo jenaro amurikeye asiga seti ya The Standard bechi ya kabere ebeji gatatu bogo ndete kumurikira igoro ya mangana afya kibono korengana na omuteneri ose health acting director general Patrick Amodi adebruna amajika yamanyi achire ase wisara yobo yenu ose universal health care ni gara chikokonya omo Kenya
giromo Kenya wikajigo faidika usajigo konyeka koru ase umurubiri oigo FCBG yakane ayukaka enderete nigo aba nurses na barwa karote hamna emerubiri yabekiru bene ase sector ya afya kurende bari bakokora emirimo gose obokorari ase ensema ya afya buna nurses mbaisaini kolengana barabo bade habuna ratio yabarweire amona nurses nigo ere pathetic gose nigere embemono ase serikali etakire kurigeru bakorawa na National Nurses Association of Kenya Vice President Dennis Mbiti nigo bono baboririe serikali ekerendete kubeka emeroberio yogo konya aba Kenya konyora afya engia wikabo igo bakini ebirengo byabakori emirimo bali bakora emirimo yo ase sector ao ajia afya buna nurses abanyagitari amo nabande baiga CPG yakane murugede na bono ikyombegeriya kemsa niyo gyanyarege kora buna ngejikwene kibuna amariogo ngotokare ujasti county ao ekero bakubwaterana ne serikali enene withira asumurubelio oyoyo kosiori gubene oyu omurubelio kosiori gubene ase county eri ya Kericho kolengana na Kenya Medical Supplies Agency acting CEO Andrew Mura nigo bana tena barabo nigo babekire mirobelio yogosira obochenu ase ense ya Kenya kerongo charali goika ase beji ya atanomo na bogoreria family ya Karumba na kiekare kobori igoro ya 14 million eibata keire baewe anene a compensation useba kabaewe kubatekana na mba alenga sensemo ya mamau ekarabata gete museum yagajwe ase ense ya Kenya ebeja tano kabere bagone morgrede nakim asamo asinare gaiga amorgerina ngaki aba British banyade bago tumeka asense meri akarikorokona ndundu in village eyotoka se county ya Kirinyaga na kina barabu ngaki ngane enyoire asabu akanyomba ngarika gajiro emetenga kiemerete nyenyora sebeji ya tano kabere egaseti ni ya The Standard beji ya tano turende beji ya tano tumwanchumuriri murikire bina abantu bali banyara bago seli wane nyumba jabo tayo rukorwa sense meri ya mafoko Rive County mjako siniko bono bachire wikase kyombegeria DCI ekarba kubori bali baba oneretie omegondeye mamijanere chiko babairane chibese cyabo abantu abange niko bachete wika ensemeyu ekarba kale kwerera muna mangana na makongusana karabona bakari korara isku bakari korora teto didi jabo korende teto didi jabo nchira abakonya gwikaboniga karojomba cyabo cyatago irwe nande bakari korara isiko nindo jaba pasta na baroni bakari kobolina amangana ali agenda tasezembe ya mafoko na atakire aligererwe ne risoria ime ikiagera abakenya bange nigo batigirwe batabwati emeroberio batabwati asiba obomenyo na ase bawuchikwendera koba kubatekana ubutago ruboendete asense meyo ya mafoko county ya Machakos tukwirana mwancho murigereria asense mo ya Daily Nation kwa tengambia monaso kendera kubwatia omorobiro wensakia omorobiro ogotoka ase yani asense ngimanoro ogotoka omorobiro omotingu kegima mwancho muri kwa tengambia mona kegima na nigo tora asense mo ya magazeti asitokere konya gotebania na ya murikeire ngwirana asense mo ya ne ya Daily Nation ya se page ya kana se natigira umora indo chinga chibicha cha babunge okorwa asense mo gose korwase orogongo bali bakorwase orogongo rwa Nyanza nigo bono bamurikire ndo chenga babu owino na boiko agati ya bande nigo bamurikire Antonio Luach nigo bamurikire ase egazeti eyo ase bona ababunga bo bakoretege ikaro abugoro irigo kwanira igoro ya azimio la umoja ase bono ba moete gose ba moete obosibore umorai bwekya ODM gochiko kora chinkwane gose gochikori gereria ningori arachikubwatirana nere gusara chikosira ekirara chinga kijo chireike elio bono bachake goseba chake koria ikirogo kyoborai obonene bwense nigo bono ba SMM gosase gikare kyo kya doluo ikibama bagokoro bagokiruka na dual bono ba lende bakwanirite igoro ya omorai bekyama kyaudiamo Raila Odinga asebono batebetabuna ne nigo ekira chinga kichireike nigo bona rachi osanyole tobosibole chinga kichigoika na bagochora onde bwensi asigati ya bali ase kyamekyo usase obo mobwazi miyo
oyora chikora ase obochori obonene ebware ense ase boigo bamukwanete igoro ya wiper leader oyunere Kalonzo Musyoka oyibono oleboiga amoyomo oyose oyomo base obomo obwazimio mwancho murigira inara murikira ase gazeti yo page yakane komenta nayo ndoshinga ase gazeti yo ndoshinga egose serikali ya Kenya Kwanza nigobono ego chigo chakia obotuki inaki chibesa wetani chibilioni ibere chiarengo gosira kerari tuko kolengana no morai oyo kabeire omorai wense nani Uhuru Kenyatta asate betamuna nigo chibesa chiare gosira wetani chibilioni bere asensemo yobukurumi kerari tuko kerenga ki yaringa osekeraringe ase OBC ibono nigo bono bachakiri obotuki na kigose ke maene chibese chingosira chiaringe na nanse ki chiaringe gosira bono yo na mangana ere yo oyole head of public service ko Felix Kosgei bono yotenga nigo bono nonya nabantu barule chinsemo chisiko erikosira gokora obotuki ase enseme yuko manyanga ki chibesa wetan chibilioni bere chalenge gosira kirari tuko ase engaki yoborai bwaye nabo igase page ya gatano nigo ego kwanera igoro yabara ikuru ase orogongo rwa coastal region abono bachire amo anene gukwanera ikoro yoko ni wakwa poti ya Mombasa ya Lamu asebono bagotebamna niko bagane tie chinkwano kuna omurai bwense aseba motumire oimo speaker gosomonogeri obwe bunge ye Senate Amason Kingi asate ba motebiringa abeke goseba kore okumirana nere omurai bwense asebono barachukukwanira anene igoro oyoko ni wagosiyo kondisiwa kwepoti ya Lamu egati yebintu binde aseba tebirumuna poti yonero koba anene angeria ase abamenyi be county igosebe chi county tu chia coast igobono nigo bakote ege ikaro asensemo ya Serena abugoro sebaringe no morai oyorengo morai be kyama kyodiem oyomo bwabarai be kyama kyodiem na bayigorengo mugavana abwe county ya Mombasa Ali Hassan Joho na bayigo monogeri bwe bunge ye Senate Amason Kingi mu waziri gender nere Aisha Jumwa egati ya baraibande asebono batebetena nigo bako batuma abayiga bara serikali batumete Amason Kingi na amona Aisha Jumwa irikone kinga abaikiri oroboti oroiga ase omorai bwense iri anyale kubanga na gokora chinkwano na barabu eribanyalo kwanira igoro ya kerenge kerene kya Elamu gose airport yeyu eyibone serikali ebwatemeroberio oyogochi ikoena na goseko chi konia igo mwanchu muri inara murikire asensemo ya page ya gatano ase gazeti ya Daily Nation tokwira na se page ya gatano narimo nigobona imurikirete igoro ya umora ibwense ruto kochikora mashujaa ya kabere ase egesa aswa oborai ase county ya Kericho nigobona emolikete ina kigo semeroberi yabe kirubane asebono abate biruna ekerenge kerene ekyo omwako yoiga ase mashujaa ya kabere gesa soborai nigobono ya ewo chiko kwana igoro ya universal health coverage yubono ruto aire obosi odi bagali abene wose wosukya motwe ansense mweri yobo chenu wose afya ayakera omo Kenya nabo igoto wosuka ase page ya gatano na kabere nigobono emolikete igoro engake British planted mall in Kenyatta Circles omwancho murigeria ayingo chigotikera akagera ino mugano igoro yaba colony igose aba British abo bono babete ba colony aba colonize ense ya Kenya boigo omwancho murigeria abantu skemotwe ase page ya gatano na gatatu togo kwanira igoro igose morekerete emorekerete igoro yendemero ose riberari ryabere dikwenekiwa asensemeri ya mavoko asebono omo waziri wendemero nere aswa home oyibono otebire buna tigakiro monto ogose abantu bali babete bakoegwa gose koneliwa ebole mubo asensemeri ya mavoko bono baru asabu ikyagera nigo bono gose nigo ebole mubo
wole e kampuni ya East Africa Cement abono asatebemna nigobono ogosanga kwa echi certificate chiri cy'uburimo kwarentire guseki kwarentire amangana mono ekyagira abantu nigo bagusanga chi certificate kibatamanyiti nikigeta riko kingaye tori monyene bole mobu ekere ogo share gusanga certificate ina oyu montonde boiko nigo bono obaringe amo no mo principal secretary somorikyo botamba sensemeyo Nixon Koril asebona aboleti abakenya okora obo tuki ekere bakorigia amaremo osechindemero ekere okorigie chindemero gwakora obo tuki kwarigereria ebintu byonsi biganiri ase asensemeyo yokogora obolimo nabo igo asatebetanene kwarigeria gosana onye no bolimo bumbo bwate ekina kotini mwanchu murigeria yo gutuka ase page ya 5 na 3 asensemo ya Daily Nation nabo iga togocarara wika ase page eri ya 10 ndorocho onero Ezra Jilaba oyo alenga director as director general as a communication authority of Kenya kolinde ni gobono abugoro abete ka wetigia emirmo vene aseri ruberia yeri abeteri wanchirano as a kyombekya communication authority abugoro kolinde ni ga ari kiranteri ruberio litukoria juma 5 mwanchu murigeria ni gobono Jiloba agendrete kolirwa obotuki maiga ayechibesa cha mortgage yo chishilingi chimilioni 25 ikigera to kolirwa obotuki na kyabete kago chitumeka na bayigo ase obotu amanga egati amanga na mange ase obisieyu yayo mwanchu murigeria aigano ndo chenga agendrete koligerwa kigima amange ari amore morikeirwe amorikeira se gazeti ya Daily Nation egati yabo aigoro ya amaremo na kyabantu obasiriri amaremabo gutatigana aria amavoko ega abantu bande nigo basokina bayigo bakwanira igoro ya maremo mwancho murigereria nigo rigeretendi Ndizi TV getaseni gyachire nkuma bayigo omorobwe Ensakia omoroberio okorentera amangana maya asinchire yo gwikira omoroberio obayigo okorentera okumanyia ayari agendreta sensi ya Kenya na bayigo ogokwa obosemya senchera endonge kenda gotoma ujumbe yao asensemiri ya Facebook otonyora buna Ndizi TV News Digital na boiga sense media ya YouTube otonya buna Ndizi TV News etunyali usanga ase obwamo na boiga nabo gotoma SMS yawe wetrasi nambira ase screen yawe etunyali kumanya notore ase obwamo biazana lero nilitukuria masjade ndo jitwarire biro birito so asense maye bwatoke kirahonya kesi atena good morning to Ensakia tune in as usual happy masjade karonta to kore ka seti ya testana ya sinjira yoko ya chuta seda ike ya moiga karuko komyo jiga seti ya komyo chibe changibere pechi ya kiani ngomogedena bono bali batagurira nyomba seseme mavoko nigo banyoro gwakwa magaye kambero gota anchira na gotenenia gotagurira bogendrete orokorengana na Chasti Aneth Nyakuli korwa ase ikambero kya environment ikot nigo bariganya reke okana bonna ambabu atibo saidi boysaine bukoro kimna endemereye ne yabo ebeji ya 10 murigedena abantu batano korwa ase county ya Meru nigo bayikire ase kambero ekarabono batagete gotenenia ogwakusiko kumugabana bwe county ya Meru kawira mwangaza ayani gagocha magiga yebunge yogo tangazo muna nebatete ko mwaka isiko mugabana ekarba ko moji asamojo abiratato koru ase ensemo eyutuske bosyo asinini ase beji ya 10 ine no maite buna omoswatyo yomo nigo bono asibirwe amyaka 10 ekero yanyoto yatokante limojo na niga itete omwana oye erinde anyoribaga lyokwenda Saudi Arabia mangana makongu sana buno mosubadi ago ito mwana oye erinde anyoribaga lyokwenda Saudi Arabia kolende bono niganyadire kago sibwa emyaka 10 nyanyora yo ase beji ya 10 inemo habi mwendwa nigo bono anyadire kago sibwa buna niga itete omwana oye kubotekana na Justin an ngongijo nigadena omosubati oyo nigatakere konyora egesusuro egatindi sana ekaranyadire kago kora omwana oye ase county ya Nairobi mugavana bwe county Johnson Sakaja nigo bono aboririe abateneni be county abanyanyimba bali be askari kanjo inabadige kominyogi okas
oterina bali banyara bago korbobe niga barach konyora 10,000 each ase emeroberi ya bentoro jomo subate yo muga korera sese mamitandao ekero ebintu bya byanyara bigo kongonto amagena sambusa kolinde naroje erikyo mondi gakare komokonya ekero musubate ya jangire to 540 and 560,000 abri tukurigoro for 3 hours igoro jomo gavana wesona ni odena yaya abantu batie kumnyokiwa ase county Nairobi ekere meroberio etakere kobekwa emia asensemi ekero ngokorera ase beje 12 ni murgade na bono abaremi abaremi bechibando wikabachikoira egeka baganye ekero zero boards uchikoira esto yabo ekero nesto yajoire nebese netakere kurigererwa na irenga baoji otumira korengana nomo wasiri ose nomoriki botambe ase wisara ya amangana ye jibando gose NCP sto bauro runo nigadena bono chibando esto nigo egochikoigura next month igo bona abaremi nigo babwate ngai bagoira chibando cyabo singai bawo chikubeka ebeje yibo gone muri gedena aba MC ko county ate tafeta nigo bazakire kubeke meroberi yo kori ngakia borkiwa bachikonya chipasari ase chipasari yo kubakonya ase skuru yepechi ye 13 na nongo korera neliye kumuri gedena ngakia barai kuru ase county ya Mombasa bachiramo erigo kwana gose county ya Mombasa gose coast go kwana neliyo yerimo erigo sire serikali gusukubulia serikali kubeka magendero asenseme bakora wano monogeri bwebunge ye Senate Amazon Chef King no mosuba deisa chumo yorumu wasiri nindoje oyo kabero mugabano be county Mombasa Hassan Haljo narengo yuna boka nyora sebeji ya 13 asemambi yaboniga na sio momanya tena watching from Gichauli akona sisi asemambi yaboniga didinya boka ate ano alime yumurobelio asemambi yabona mwanchumaria ayuna aramorekera asenseme yomagasete asemambi yaboniga nebiro bitu bya minyokire toketo enda sense melie bwato ke free friday ekatore ime ya masjade intoko bordina wewe unasherekea wapi kayojo sherekea litukurero itirio kwenda ngiricho wachire osine jinsemo awo okwenda mora steve alika kula sense melie ibinari nari kane diomo roberio umasjade ali sense ya kerera ekaba bantu bakwenda ali basherekea emerobiri inire kirase alianga okogenda nabonyoro mo DCC oso mo deputy commissioner nabwate omorobiri onye soja nabokonya kabwate bona ikasigete orro dende moshe pamoja nabokonya tubwatikiri ogochengera masjadi lakini dende bona tubwate netwensi tutugebosio asemambi yaboni yene ndi Steve Bwansu Gusii bano nigo tugochugo so asensemeri yende ye studio eri tunyare ko nyora amangana gose chiduka ime mangana abirata toiga tonyuna mache to kwira ntanyora twanyore chinguru kegima itukunyara kwebwato kamili twebwato ke tunyara ko semeni aboigo nande omwanchu murigeri atema gutuma gotera kori umete kwa mashuja umete to ko batebya education ogotera kori okubwato kiro monto kwa mashuja to bono lero tikato amashuja ito esiko kabisa igo omwancho muri nari to ko chagoteba ngaki ndigo gosika naye kaosikwe oso igo bono igo go chengerwa naye kanu chengerwe igo muna botambe ayeneri shuja ya Ndizi TV ayeneri shuja ayino monto mana sana tikato so sense mo yende ye studio tunyare gosiba amache studio yaito na bayo ngo tokora unere Joshua uta ndangi na tubwatikigima erianyale go tubwatukira amangana abiratu gingaki togente kunywa mache Joshua Ndizi TV Ubwansu Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwa
mara nyingine. Club ya Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugis inakuletea tamasha kubwa kabisa tarehe 21 mwezi huu wa 10. Mwana miondoko ya rumba Malkia Mbilia Bell atakuwa akiwaburudisha kuanzia jioni hadi chehe. Kiingilio ni shilingi 2,000 kwa advance, regular 2,500 kwa regular, na VIP ni shilingi 5,000. Piga simu uwekewe nafasi. Njoo tuburudike katika hafla hii ambayo si ya kawaida. Kumbuka ni tarehe 21 mwezi huu wa 10 ndani ya Cindy's Villa, Home of Entertainment. Amate ya gichana nigere numu ichano na nigo ekobolio bokonyi eliokomonyora omwanchuobo oyosirete kurwa senkayabo omutinyu gatano nomo omwakoyo erieta nigakorokwa Rispa Mwango gichana nigakorwe county ya Nyamira, sub-county ya Manga, Centro Kitutu location, Morako sub-location. Nigale ne miaka 34 ekera sirete niga begete gotie mwamu neskati ebwata mauga niga bwato muchando bwobongo onye kwa morolire koranche mwakirisimi isemoke ase namba enoti sano na ibere noti ibere inye isano na isato isano na ibere eyemo gose enoti sano na ibere isato marakabere inye isano enoti kianda enoti na bobo igo kobe koroboti ruo asegete seni kinde gyonsi ky'abanyanyimbo kireyange. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose birigukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano naibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Imeburera ya rumba. Bwana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Bwana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Imeburera the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsei sano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsei komi, chamarwoba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia Imeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda.
Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Chinsa ikominenu su gwikensa yemo ya maragoba kere Jumapili nichinga kichumurubilio wemisa Jumapili na Joseph Mokogoti. Asireteli ya tata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Milele na milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa umurigerelia ngokwarigania asomorobero uwemisa Jumapili. Gaiga na otokonyora amaigerio igoro ye pipiria. Gaiga na otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaiga na otokonyora atano amatingu imeyo murobiro. Ogosoma kwebanjiri amatera aliyogo saba na boiga bateri korwe chikwaya ao abo bago korentera amatera atana amatingu yemisa. Zate tarikina inche Mokogoti Joseph kela Jumapili chise 10:30 mpaka ensa ya moya maragoba tomocha. Twari tariki kere Jumapili eliubwegokie imeya Ndizi TV. Omwanchumuriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti 52 inyisato isano nemo ibere isato isano nesato isano neibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV